Aji rati ami khan logot moi Isor laga kotha anibole laga toh Isaiah chapter 56, verse 3 to 7 pra base kuri kena kotha koi jabo. Aji rati ami khan logot main Isor laga kotha moi anibole laga toh ki ase koile, kunuba toh, kunuba bi question kure, church pra toh galti kura manu khan ke hohai kuri kena ani nohoi, galti kurise koile maaf dibi eneka koi nohoi, biya kam kurise koile mane tai khan ke samjhaibi eneka kobole laga nohoi. Nohole ba tai khan biya rasta te jai jaise koile mane tai khan ke wapas anibi, eneka kobole laga church khan nohoi, koi kena kunuba pra eneka koi. Bishi manu nabuja khan. Hoile bi Bible te koa toh, Isor laga kotha toh tao koile bi tar thaka, duita side te bi tar thaka. Etu laga Isor kotha ase. Etu karne kunuba dunia manu khan bhal ke Isor laga kotha napure kena, purile bi nabuja khan pra etu church khan te eneka karne he thakia nohoi. Tani anibo, bhal kuribo, maaf kuribo, sikabo, samjhabo, bujhabo, etu karne he church khan toh thaka nohoi. Eneka koi, hoile bi etu nohoi. Bible te sa time te bishi samjhai, bujhai, sikai, eneka kuri kena counseling di, bishi bhag ami khan laga time, life, energy sob dia piche te nabujise koile, Bible pra koa toh phelai dibi, khetai dibi, side kuri dibi, ena koi kena ase de. Buji ase na? Aro Judas Iscariot ke Jisu laga tai laga mukh pra bi ulai kena ekbar toh koise, "Tai toh jonam nokura hi bhal lagise toh. Jonam nokura hi bhal lagisile." Jisu laga mukh pra ulai kena kotha koa bi etu thakise. Etu nisna church khan toh etu karne he thake naki, eneka bhabna kuri. Hoile bi aji moi anibole la kotha toh etu nohoi. Isaiah chapter 56 verse 3 and 7 te sai kena ja time te church pra toh thik nathake, iman samjhai bujhai sikai dia piche te line te nathake, line te naberai, kotha namanile tai ke toh phelai dibo. Nagamese te eneka hi olai. Tai ke toh out kuri dibo, phelai dibo. Aro Paul pra toh Bible te koa tai likha te toh khun mangsu karne tai Saitan laga hath te moi di ase koi kena manu duita dia bi tate dikhi ase. Isor laga kotha toh eneka ase. Etu pra Isaiah chapter 56 verse 3 and 7 te sa time te, "Lord will surely exclude me from his people, because I am only tyrant." Etu manu ekta tai bishi galti kam kurise. Aro tai janise, tai tu thik nai. Tai ke bishi samjhai pucha piche te tai aro bi thik hoa nai. Last te tai nija pra tai laga mukh te saki olaise. Isaiah te koa toh, "Lord will surely," Isor pra pakka, Nagamese te enekai olai, "pakka moi ke toh phelai dibo. Moi ke toh phelai dibo. Tai pra tu tai laga manu khan logot moi toh eki logot tu narakhibo." Ami jani ase, kile moi laga galti ami jani ase. Tai iman samjhai puchaisile, moi mana nai. Itya tak bi line te aha nai. Etu karne ami nija jani ase, tai laga manu khan logot eki logot narakhi kena moi toh alag kuri dibo. Eneka tai laga mukh te koise. Because kile, "I am only a dry land." Ami toh tai khan karne suka mati nisna hi ase koise. Suka mati te toh tomato bi, piyaj bi, onion bi, mokai bi, malong bi, Maiko bi eko na olai to, hoi na nohoi? Flower bi na olai. Etu karne ami to tai khan karne suka mati nisna ase koisha. Number 2 de, 2 King chapter 8, verse 47 de. Sa time de, itya to group pra koi ase de, group pra. Tai khan manu tinjun charjun ase la. Tai khan laga galti yad kuri kena tai khan koishe. 1 King chapter 8 verse 47 de, "We have sinned." Ami khan pap kam kurishe de. "We done wrong." Ami khan galti kam kurishe de. "We acted wickedly." Ami khan ekdam kobo napara laga kam, galti kam kurishe. Ami khan Isor age te bishi galti kam kurishe de koi kena, tate to group ekta pra tai khan laga galti, moi eneka nakuribole thaka kurishe, nasabole thaka saishe, nakhabole laga khaishe, neperabole laga peraishe. Ami khan to na thik nai ho. Moi khan thik nisna kile kotha koi ase? Ami khan to bishi galti kurishe ho. Eneka koi kena tai khan pra, tai khan nija laga pap olai kena, ami khan ke to apna logot to milibole naparibo. Moi khan to alag kuri dibole right te ase koi kena yate likhi na ase. Lambu doi, Acts chapter 8, verse 21 de, sai kena cha time de. Acts chapter 8, verse 21 de. Itya to ekta manu ke tai pra koi ase. Moi pra tai ke koi ase. Etu nisna, "You have no part or share in this ministry." Apna to ami khan laga fellowship, ami khan laga church, nohole ba ami khan laga party logot apna to milibole naparibo. Direct tate koi kena ase. Because, kile, your heart is not right before God. Apna laga mongchang, apna laga bhabana, apna laga tarika, apna laga etu program, ekta bi Isor laga age te thik nai. Apna to bishi dikdari manu ase. Ki jane, kotha pra to nokoi, hoile bi mon pra against, mon pra suku chuli, mon pra aputi kuri kena, etu mon pra he ekdam disturb kuri thakise bola. Tai khan laga church ke, nohole ba tai khan laga fellowship ke, tai khan laga party logot, tai mon bitor te bhabna kura pra khili thakise bola. Acts chapter 8 verse 21 te kowa to, ami khan logot eke logot apna to ministry kuribole naparibo. Ami khan la church logot apna to eke logot bohibole naparibo. Hohai kuribole naparibo. Kile? Apna laga mon tu thik nai, Isor laga age te. Sita koise, yate apna Bible te bi sabi. Eneka koi kena tai ke out kuri dise. Jonah chapter 1 verse 12 te ki dia ami khan sabo. Jonah chapter 1 verse 12 te, "Pick me up and throw me into the sea. I know that it is my fault that this great storm has come upon you." Jonah pra koise, aji apna khan church khan dukh pa, apna khan colony khan dukh pa, apna khan busti, apna khan town, apna khan party, ami khan group, iman dukh pa to. Aji apna khan iman olop pra namori kena dukh pa to, apna khan laga galti pra nohoi. Apna khan logot moi thaka karne apna khan to dukh pai ase. Etu karne moi bishi galti kam kurina ase. Moi Isor laga direction te napera manu moi ase. Church laga kotha namani kena moi khushi te, ami laga knowledge, wisdom, ami laga education pra, ami laga gyan, buddhi, understanding pra, ami khushi te, ami ke ki ase etu talent loi kena, ami khushi ase koi kena, moi khushi khushi te, church laga direction te, church laga nomenclature te, church laga rule and procedure te, system te nohoi kena, ami khushi ase koi kena, ami berai kena aha manu ase. Etu karne, aji apna khan iman chun dukh pa to, apna laga pap galti pra nohoi. Ami laga galti pra, apna khan tu dukh pai ase. Etu karne, hunibi, ami ke uthai kena pani te phelai dibi, koise. Tai nija mukh khuli kena, tai laga pap karne tai surrender korise. Ami galti korise. Ami Christian manu ekta ase, hoile bi Isor laga kotha namani kena moi berai ahise. Etu karne aji toh hawa aha, pani aha, tufan ahi kena etu ocean pani bithor te ghusai dibole iman kiba kura tu na, ami laga galti karne apna khan dukh pai ase. Etu karne apna khan bachibole karne ami kiba ekta kobo de, koise, koam de, kobi, koam de, moi ke uthai kena pani te phelai dibi. Ena hoise koile etu pani khan bi tahan shan hoi jabo, chingmai, shanti hoi jabo. Etu karne apna khan moi ke uthabi aro moi ke phelai dibi, koise. Eneka koa time te, they took the Jonah and threw him overboard and sea grew down. Tate Jonah chapter 1 verse 12 te sa time te, ketia Jonah tu uthai kena eneka pani laga bithor te gari para phelai dise. Phelai dia logot Jonah bi bor kune pani bithor te ghusa logot logot opor laga tufan hawa pani ahi kena tai khan laga gari pani opor te thaka helai kena tahan sob bi pani bithor te ghusai dibole thaka toh sob bhal hoise. Church te bi, fellowship te bi, colony te bi, family te bi shanti ahise koise. Hallelujah. Etu ase. Etu karne church para toh phelabole, side kuribole, katibole laga administration etu thaki. Church toh local autonomous authority etu ase. Alag ministry te, alag prayer center te etu nisna nathakibo. Tai tate church nathakibo. Worship lobo pare, pray kuribo pare, hoile bi kanun nathakibo, administration etu ministry te nathakibo. Only church ke authority ase. Church te secretary, deacon board, law and order ase church te. Etu ase. Etu karne administration nathaka alag ministry te bishi thakibo. Hoile bi kita church koi sati kurile paribo church te. Ministry te da sati kurile naparibo. Dei. Prayer center te sati kurile naparibo. Fellowship te, church te, kita pastor thake, deacon board thake, tate nam phelabo, nam readmission kuribo, counseling dibo, case lobo, etu sob to church ke authority di kena ase. Etu karne pastor aro deacon board, tate administration ase. Eneka hoi kena etu khan kuribole to biblically authority ami khan ke di kena ase. Alag te kineka kineka laga Isor kam kurile bi etu laga kanun administration nacholabo. Kile etu Bible te dia nai tahan ke. Tahan ki ki Bible passage ani kena bi kobo pare. Hoile bi etu nohoi. Suruwat pra loi kena Jisu pra disciple 12 mati kena tai pra church koi kena form kuri kena Antioch te suru kura. Ami khan sob etu jani ase. Etu karne aji rati church to nam phelabole, katibole, side kuribole laga authority bi ase de. Church to hodai maaf dibo, counseling dibo, aro kiba eneka laga church nohoi. Church to ekdom pathor nisna, dao nisna, aro tar kura laga duita tar side te thaka laga ekta ase. Etu karne church laga procedure te, church laga under te nathaki kena, kinaka qualification, kinaka degree, kinaka laga atma laga kam kurile bi church pra reject kuribo. Kile Isor laga kotha mana manu tu church laga kotha manibo lage. Church laga procedure laga under te berabo lage. Jisu Krista janam kura bi, tai tu Baba Jehovah laga bacha ase kena boom aha nai tu. Manu kinaka janam hoi, enaka janam hoise. 9 months pregnant hoise, 9 months tai bi hoise. Aste aste pra dangor hoise, aste aste pra dangor hoise. Human law te. Aru church te jaise, synagogue church te jai kena tai Isor laga kotha sikise. Isor laga kotha purise. Manu laga law te, church laga under te, tai dangor hua laga. Itu manu hua karne tai muri ja piche te bi, church to found kuri kena Jisu Krista toh jia utha laga ase. Etu karne church laga procedure, church laga under te, church laga rule regulation, church laga resolution system te nahishe koile mane church laga authority Bible passage pra koa toh tai toh phelabo, out kuribo, enaka koi kena tate ekdam clearly group pra bi koi kena ase, nicha pra bi koi kena ase, manu khan pra bi koi kena ase, aji laga passage te. Etu karne Isaiah chapter 56 verse 3 and 7 te, 1 King chapter 8 verse 47 te, Acts chapter 8 verse 21 te, Jonah chapter 1 verse 12 te likha nisna, aji rati ami khan logot